mesema ya kuruen soko ase enchira yoboikero no soko tumanya hegati ya bananchi niko baganda tugwesokya na kurwe birengereri byabo igoro yogosira kuyo kabero muwaziri monene aiga Kenya Mheshimiwa Raila Odinga seba kwanire safari yaya nyara ko baga kurwandra ense eneke oburai obuya na bego kwenekya buna bananchi nkwenyorera bare obusibore bwo kwenekya hemeroberio yabo hagotumanya ase enchira yoboikero ni miaka 15 yaitire kurwa Kenya yachengereta amachika maya yo mwaka bw'echirwe 2010 amachika ayo aretetwa monanya gusira umuske Raila Amolo Odinga nigo arorekanire ko aba Kenya chinguru echo chikorekana chitarenga roro kurwa bumagega asechi serikali chinde chapter ya kane yeri chikolia Kenya ensemo ya 33 nigo keromo Kenya abwato busubule bw'eliugiriaye kugicha tatebo bolimo nabo igo gusegeta chisegi ensemo ya 34 nero niga ko abaralia nabo igo chinyomba cyabo chinguru cyo korega siyo boralia chitari go turbanirwa nchera chinde amachika yonsi ekara kulingolirwa niga bekira aba Kenya amo nakoba eliogiri abo ekera aba Kenya bagasaine goichana ogosira kwa Raila Amolo Odinga Wycliffe Ogega nere niga ichane togosira kwaye abwa saro yo mobo olio gochengera ayara maya alienya gosira Raila Amolo Odinga aretete gose arwanirete Itanga ni pinta ketokorwa pole ya nase familia ya Raila ase nyenjo no muraitu asigete sana okolire ebinto munaboneke ndongo mwinyora number 1 no kolenta multipartyism Kenya nero gerire twasikira kolenta bage constitution yenya iboneka togotumia muna ba Kenya ogendo gende ndatebe gwitira ase Raila Odinga twabere tokonyora obusibore gose freedom eri togoteba kero tokonyora gwichimaegaga ngakinere nonye mnenyenje chichensi chia soka chigokora maandamano etari gotoka nganga abantu baitetru abange ninyorete none ngake kero gochimaegaga kere ngakiri yarenge serikali omuntu gochigokwana egento igagwata chuga guto tori gokwana utachiroko gorega gwasinywa no koimuke lakini bono true papa twanyorira obosibore none munabona ego bosibore obwa media ngokwana aga gwetera media bono bosibore igo togwetogeri papa na egasi akorete nengiya alafu bosibore bwa kabere wetera se constitution ya 2010 obwo goteba naki na bomo umwana inchi ogosoka sama gosaroko wandamane ya mani utari gosari gento kia muntu igo twanyorira obosibore igo tena ayonsi gakorekanire gwetera se papa Raila Odinga chinguru Raila Amolo Odinga ari gutumeka iri gusuguma serikali gosechi serikali nigo chiare kororekana chikogo kia ba Kenya bange anene mono ekera gukwana igoro ye birengo byobugima gokonga egento ari koroka economic recovery economic liberation of Kenya ukombozi wa tatu ukombozi wa uchumi bono ogusira kwa Raila Amolo Odinga nigo ekororekana aba Kenya ababwatire na maisugusu egento bagoteba buna nero uri kubabwatesia ekera aba Kenya baikire nsinyo korengana na Ogega echama ya ODM tebwati bugima kurwaiga gocha mutwe siasa bono kerongori siasa ya Kenya gocha mutwe ando je na bono siasa teya ndojo senji gotwara siasa ende ese njo bono kerora ira rengo nere ero uri kugera siasa yaba eyenyenjo ose yarenta amana bono mutu atindo jinangi yani tindo jisiasa kero kurigereria epatie ya ODM usiraire kiongozi ke munarenge chinguru chiri abugate tindo jina muntu narara atikere muntu tayora asa bikoro to biri byaje yani naturigereria Afrika ngima muntu tayora asa bikoro to biri byaje Evanis Ogato no yomo bwa Kenya bali bali no kwegena buna nyagosira Raila Amolo Odinga na arete tobusubule bwa Kenya bakogokera twasiriyo mugambi obwata maono nando obwate ibirangererie bya ase Kenya orete demokrasi lero ndo kwenye kupinguna dikale abantu bakabwati basiekeru kina babo chochi moseti anyono bagasiekeru baitwa ere buno korra kwaye bali bagwakira matitiri eserikali tibagocha gutwara chinguru buna chiri Raila Amolo Odinga abwate opposition yete gutwara nguru nkongu bune ya Raila abwate yera chire ere te gutwara nguru ya Raila lakini opposition yera ache tware chinguru chire chinkake jiko bune cyo mugako gera mbaro baraje bakosune serikali bakengako echame yo ya ODM eyo yarorekanire gutwara Eliansa nigo nerari no kwegena buna bakobekana amo mbabwateri bagali abene elio gusukia ekerenga kie chame yo gocha mutwe buna kelia Raila Amolo Odinga abwate okumanya kwane ODM kuiranere ase chinguru cyo mwana ODM kuiranere buna yaringe nande bachore kiongozi yako getaigwa kirumatitiria noko na kuogochika kwaye gochia sebalia banjete chame yo ya ODM
ingote bya bana ODM ndogwa moyo una baba uchire unde to moyo egera ko tuyabiro moyo tonyore kiongozi okubwati na kero kya tokia chinguru na tuate baba chinguru echame yo ya ODM yaberege koiremeri imeyense ya Kenya ni gobona abange bagotema kubayena buna nyagusira nero maete bunare kogera gosekoyegendia korende monto ndebensi tayo ranyimukie kibagendete kumurera abantu nigo bakumureka mono bagoteba siasa chia Raila Amolo Odinga chiaerire no nyabaro kiwabaye buna Junet Mohamed Simba Arati Edwin Shifuna Babu Owino Hassan Joho na banda bange bali kubwatia chimbaratero chiaye. Waswahili usema ati mti kuu ukianguka wana wa ndege huyumba. Vincent Monda, Ensoko TV.